Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi, alhamdulillah, wa syukurillah, bi ni'matillah. La haula wa la quwwata illa billah. Sholatan wa salaman ala Rasulillahi ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, para kiai, para ustad, kong-langkong muallimul Qur'an, otabâ'èpon ru-ghuru ngajhi, kasadhâjâ'èpon tanpa terkecuali, sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin sanaossa asma agungngèpon tong persèttongnga bhâdhân kaulâ ta' bisa anyebbhuttaghin. Wa nahussu bidzikri shahibul hajat, èngghi ka'dinto tarètan bhâdhân kaulâ, Kaji Waris sareng Bapak Dar, sana' bhârâjâ sakalowarga è ka'dinto jhughân sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin. Bilih seppo, tokoh agama, tokoh masyarakat, kong-langkong Bapak Lora Kalèbun, Dhisa Kumbang Sari, èngghi ka'dinto salèrana sè moljâ Bapak Samyono, Samsuyono, sareng perangkat-perangkatèpon jhughân sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin. Hadirin terundang seppo sarengngan anom jhughân sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin. Alhamdulillah, è sèyang bâjâ mangkèn panèka, karena omor, karena kasèhadhân tor kasempadhân, è dhetik sèyang mangkèn panèka, bhâdhân kaulâ sareng para rabu sadhâjâ salaghi èkatakdir bi' Allah kaangghuy angrabuin dâ' undanganèpon tarètan Kaji Waris sareng Bapak Dar sè ka'dimma undanganèpon tojjhuwân kaangghuy walimatul hamli otabâ'èpon salameddhân pèttong bulânan kandhunganèpon Halimatus Sa'diyah sè èkemmas kalabân ajhâ' moljâ'aghin, agung-agungngaghin dâ' kabhâbhârèpon Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Pramèla dâri ghâpanèka, patot kèrana bhâdhân kaulâ sareng para rabu sadhâjâ, kong-langkong tuan rumah sakalowarga, nyambhungngaghi atè dâ' ka Allah, mamanyèttong atè dâ' ka Allah, manyabis atè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghuna kaangghuy ngatorraghâna pamojhâ, pamojhi sareng panyokkor bi talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Shalawat sarengngan salam nyèrèng curah limpahkan mongghu haribaan junjungan kita Sri Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik dâ' ka dhahirul Muhammad, kong-langkong dâ' ka batinul Muhammad, yakni dâ' ka nurra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyèrèng sambhungngaghi atè dâ' ka Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi talaffuz, "Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad." Para rabu seppo sarengngan anom sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin. Bhâdhân kaulâ ngemban amanah, ngemban pakon Nyo'on dhâri tuan rumah, Sohibul Hajat, èngghi ka'dinto Kaji Waris sareng Bapak Dar, sè ka'dimma kaangghuy tausiah sakapur sirih. È sèyang mangkèn panèka, sè ka'dimma bhâdhân kaulâ jhâu-jhâu dhâri Pabrèsan, Sumenep, Madhurâ, kaangghuy angrabuin jhughân dâ' ka'dinto tempat kaangghuy ngemban amanah. Ghi' sakejjhâ' bhâi ghi. Kellar-kellar kèrana satengnga jam. Mon ta' lambes ka sajam kan, dina? Kowat. Iyâ, kowat ongghu. Èngghi sampèyan nyaman. Iyâ, iyâ, insya Allah, insya Allah. Ta' tenggep nèka bânnè tèra'na bulân. Tèra'na mata arè nèka. Bân polè sèyang, bân polè sèyang. Tako' bâdâ sè andi' kafarduan laèn, kan sanèka. Tèngghâl, dâ'-pendâ' poko' ghârrâ. Ancep ta' ancep? Siapa hadra'en rè ngerres? Sè maksod, ceramana kaulâ tekka'a dâ'-pendâ', tapè kaulâ dhâggi'ân kerras tar-malantar. Nangèng ancep ka atèna. Ngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Samoghâ barokana pangajiyân, barokana Fatihah, barokana sholawat, jhughân dhâggi' sè bhâdhi èmaos, sholawat qiyam sareng tahlil sareng du'a, samoghâ'â ngalèra dâ' ka Halimatus Sa'diyah sè ka'dimma samangkèn abâberrâ' aghândhu' jhâbâng bhâji sè bâdâ neng è alam rahim, samoghâ'â èparèngana salamet bi' Allah, lancar dâlem parsalinanna. Amin, Allahumma amin. Para rabu seppo sarengngan anom sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Karna nèka èkemmas kalabân ajhâ' molja'aghin, agung-agungaghin kalabân agung-agungaghin dâ' ka bhâbhârèpon Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kaulâ acarèta'a dhimèn, ngghi. Karna tojjhuwân molod nèka, tojjhuwân nga'-ngaènga'è kalahiran Kanjeng Nabi nèka bânnè ghun pèra' agung-agungaghin bân nga'-ngaènga'è dâ' ka bhâbhârèpon Kanjeng Nabi sè lahir neng è Mekkah, sè sèdhâ neng è Madinah. Sè ka'dimma kalerressan tangghâl 12 Rabiul Awal nèka taonna taon ghâjâ. Bânnè ghun nèka para rabu. Nangèng ghunana mabâdâ Maulid Nabi neng è mosolla, neng è masjid, neng è po'-compo' cara panèka, nèka tojjhuwân kaangghuy nga'-ngaènga'è kaulâ dhibi'. Salaèn dhâri nga'-ngaènga'è Kanjeng Nabi, jhughân nga'-ngaènga'è abâ' dhibi'. Kadhi ponapa sè èmaksod, Kèyaè? Nga'-ngaènga'è asalla kaulâ dhâri ka'emma, tor terlahir dhâri ka'emma. Nèka tojjhuwânna amolod. Saèngghâ napa kaulâ ngaènga'è abâ' dhibi'? Saèngghâ kaulâ nyonto dâ' ka akhlakka Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Karna Kanjeng Nabi adhâbu, "Bu'istu li utammima makarimal akhlak." Kanjeng Nabi adhâbu, "Bulâ nèko èotos sahabat dâ' ka dhunnya nèka kaangghuy mateppa' akhlak." Napa sabâb? Karna sabellunna Kanjeng Nabi bhâbhâr dâ' ka dhunnya nèka akhlakka amartabat kèbân. Jhâmanna jhâman jahiliyah. Kadhi ponapa ropana è nalèkana jhâman jahiliyah? Nalèkana jhâman jahiliyah, nèka kabhâjjhâdhânna bâdâ sè nyembhâ ka langngè', bâdâ sè nyembhâ ka mata arè, ka bulân, ka bintang, ka apoy, ka mata arè, jhughân ka ghunong, ka tasè', bân laèn-laèn. È ghâdhiyâ ta' nyembhâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân kabhâjjhâdhânna polè nèka akhlakka amartabat kèbân. Kadhi ponapa, Kèyaè? Amartabat kèbân. Kadhi ponapa kèbân? Saghuli ka'emma nganjhin, saghuli ka'emma nganjhin. Nèka karna è akhir zaman, ghun pèra' memperingati kelahiran Kanjeng Nabi, tapè saèngghâ ta' nyèta' nyonto dâ' ka akhlakka Kanjeng Nabi, maka kaulâ è akhir zaman mèrès. Akhlakka nèka pon katon ma'-semma'a dâ' ka akhlakka ghi' jhâman jahili. Jhâman jahili. Naudzubillah, summa naudzubillah. Samoghâ bhâdhân kaulâ sareng para rabu sadhâjâ èraksa'aè jâgâ'â bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Kadhi ponapa, Kèyaè? Sè èmaksod kalabân nga'-ènga'è abâ' dhibi'? Coba torè para rabu. Bâdâna pangajiân nèka terro ngettoghâ atè kaulâ bi' para rabu sadhâjâ. Dâri atè sè ghâli molaè lèca', dâri atè sè kotor molaè bersè, dâri atè sè petteng molaè tèra'. Saèngghâ nalèkana atè kaulâ lèca', atè kaulâ bersè, atè kaulâ tèra', saèngghâ kaulâ tacèta' nyonto dâ' ka akhlakka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka ghunana mabâdâ pangajiân, para rabu. Nèka bâdâna pangajiân. Kadhi ponapa sè èmaksod kalabân nga'-ngaènga'è abâ' dhibi', Kèyaè? Coba torè parèksanè. Parèksanè. Karna samangkèn bâdâ contona. Pasèra? Kèra tarètan Halimatus Sa'diyah. Sè ka'dimma aghândhu' bâji. Kaulâ nga' ghâruwa asalla para rabu sadhâjâ. Masa Allah nyèpta kaulâ bi' para rabu sadhâjâ langsung cling, odi' è dhunnya jârânggâ'ân? Bhunten. Tantona butuh proses. Nèka nyatana mabâdâ peringatan Maulid Nabi, salaèn dâri agung-agungngaghi dâ' ka kalahiran Nabi kaulâ bi' para rabu sadhâjâ, yakni Kanjeng Nabi Muhammad, jhughân terro ngettoghâ atè, nyatana kaulâ bi' para rabu sè ajârânggâ'ân nèka terlahir dâri ka'emma. Bân asalla kaulâ dâri ka'emma. Coba bâdâ sè onèng. Kaulâ nèka asalla dâri ka'emma. Bârâmma majâbbhân kabbhi. Dâri tana. Apa polana panas, lalak, apa kèng bârâmma para rabu? Allahumma shalli ala Muhammad. Napa ghunana kaulâ acarèta'a nèka, para rabu? Biar kaulâ bi' para rabu sadhâjâ nèka sadar, nyatana kaulâ ta' laju ajârânggâ'ân. Kaulâ nèka butuh proses. Akadhi contona samangkèn, Halimatus Sa'diyah. Sami orèng seppo binè' kaulâ bi' para rabu sadhâjâ, aghândhu' kaulâ bi' para rabu sadhâjâ. Nèka 9 bulân. Prosesanna bâdâ saponapa kalè? È nalèkana 9 bulân, prosesanna bâdâ saponapa kalè? Lah, jârèya molè. Bârâmma. Buru mèreng samangkèn, napa katerrangan nèka, napa kèng ta' maonèng, napa? Hah? Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ bi' para rabu sadhâjâ nèka èghândhu' bi' èbhu 9 bulân. Prosesanna bâdâ saponapa, Kèyaè? Bâdâ tello' proses. Ka'emma ghânèka? Neng è hadis Bukhari. Prosesan kaulâ bâdâ tello', yakni 40 arè, 40 arè, 40 arè. Tèngghâl tekka undangan, bi' kaulâ katerranganna èpakhususa bi' kaulâ. Pong-pong ka'enjâ pamolèyanna kaulâ dhilâ ka Jhâbâ. Kanto pamolèyanna kaulâ. Kaulâ ngènep-ngènep ka'enjâ. Dhilâ bâdâ onjhângan ka Bondowoso, Jember, kaulâ pastè kanto ghâllu. Pastè kaulâ kanto ghâllu. Karna ka'enjâ pon èangghep tarètan bi' kaulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Kadhi ponapa prosesanna kaulâ, Kè? Prosesanna è dhâlem kandungan otabâna è alam rahim nèka bâdâ tello' prosesan. 40 arè, 40 arè, 40 arè. 40 arè partama kaulâ ghâdhiyâ pagghun, ghâdhiyâ kaulâ bi' sampèyan ghi' mani otabâna nutfah. Sè ka'dimma aèng sè ènadina, yakni sperma. Sapora nèka bânnè ressem. Lakar kanyataanna. Kaulâ ngoca'a napa, torè? Ngoca'a napa? Nah, kan ngoca' sperma. Sperma nèka 40 arè èghândhu' neng è rahim, nèka saellana 41 arè nèka aobâ. Aobâ aproses dhâddhi dârâ bungkol. Selama 40 arè jhughân. Saellana ghennep 80 arè, ngaghâ' ghâdhiyâ 81 arè, ghâdhiyâ jhughân aproses polè dhâddhi dhâghing otabâna dhâddhi jasad, janin. Èngghi janin lakar. Dhâghing jasad. Saellana 120 arè, ghennep 120 arè, nèka kaulâ bi' para rabu sadhâjâ pon lengkap. Jasad pon lengkap. Pon bâdâ tanang, bâdâ kopèng, nangèng matè gitu. Matè. Manabi èghennebbhâghi 120 arè, manabi èghennebbhâghi ka bulân, nèka bâdâ 4 bulân. Saellana ghennep ghâdhiyâ 4 bulân, buru ghâdhiyâ Allah afirman, "Wa nafakhtu fihi min ruhi." Jasad jârèya è dhâlem alam rahim nèka pon ranta. 4 bulân ghâdhiyâ pon ranta, maka errohna kaulâ bi' para rabu sadhâjâ èpamaso' ghâdhiyâ ka jasad. Saellana èpamaso', tongrep samojhur bhâdhân, ghâdhiyâ pas anyama nyabâ. Anyama nyabâ. Saellana bu'-kelbu'ân, nalèkana tongrep samojhur bhâdhân, abu'-kelbu'ân pas anyama. Nah. Mon ta' tao jhâ' jâwâb, todus. Allahumma sholli ala Muhammad. Nafas. Nah? Nafas. Rohani èpamaso' ka jasad, tongrep samojhur bhâdhân anyama nyabâ, saellana bu'-kelbu'ân kaulâ anyama nafas. Nèka prosesanna kaulâ bi' para rabu sadhâjâ. Molaè sadar. Coba, napa ma' ènyamaè alam rahim? Napa? Sè ka'dimma ghâdhiyâ kaodi'ân sè penno ghâdhiyâ kasih sayangèpon Allah Subhanahu, bellas nèserra Allah. Kaulâ neng è kandungan nyarè dhâ'ârân. È dimma nyarè dimma? Bisa lako? Ta' bisa. Ta' bisa la. Maka ghâdhiyâ Allah aghâbây ghâdhiyâ napa nyamana? Bujel, bujel ngghi. Bujel tontonan, ya. Ghâruwa, lèbât ghâruwa kaulâ bi' sampèyan, lèbât bujel. Èbhu adhâ'âr napa, ghâdhiyâ jhughân èpamèlo kaulâ bi' sampèyan, lèbât bujel. Kaulâ bi' sampèyan. Ghânèka bellas asèna Allah. Kaulâ tanpa alako, rajhekkè èjhâmin bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka para rabu. Dhâddhi manabi èkèr-pèkkèr, kaulâ bi' para rabu sadhâjâ, prosesanna nèka bâdâ tello 40 arè, 40 arè, 40 arè, 120. Saellana ghâdhiyâ èghânnebbhâghi ka bulân 4 bulân, kaulâ ghâdhiyâ èpaodi' bi' Allah Subhanahu. Ghâdhiyâ la bâdâna salameddhân 4 bulân. Ghâruwa salameddhânna jhâbâng bhâji sè ka'dimma ampon èpaodi' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhinèng pèttong bulânan, yâ, dhinèng pèttong bulânan nèka salaèn dhâri tasakkoran, jhughân salameddhân dhâggi' menghadapi dâ' ka kelahiran. Nèka ghunana pèttong bulânan. Ghunana 4 bulânan nèka nyalamettèn polana jhâbâng bhâji sè bâdâ neng è kandhungan nèka pon èpaodi' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba kaulâ patanya'a. È nalèkana rohani pamaso' ka jasad, nèka lèbât ka'emma para rabu? Lèbât ka'emma coba? Mala jhulâ ko' ta' onèng, ta' todus ka orèng pabrâsan. Bâgi dina jhâ'-kajhâ'. Apa polè bâdâ Pak Tinggi kan, to? Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka lèbât rohani kaulâ bi' para rabu sadhâjâ. Nèka lèbât lobâng abukka' ta' abukka', abintep ta' abintep, panjâgâna macan potè. Bengkowan. Rohani kaulâ pamaso' ka jasad, nèka lèbât lobâng, ghâdhiyâ nyamana miskat. Napa miskat? Nèka lobâng, tapè ta' bulong. Nèka miskat nyamana. Oh, iyâ, iyâ, bânnè bulong-bulong padâna sè maso' è bâ'na, Dul. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka lobâng, tapè ghâdhiyâ èkoca' abukka', ta' abukka'. Èkoca' abintep, ta' abintep. Panjâgâna macan potè. Kamma coba? Soro nemmo. Ta' nemmo dimma. Molaè ngolatè kabbhi kaulâ jâgâ. Sapora, Pak Kalembun. Kaulâ dina jâgâ berarti pendhet. Nèka. È nalèkana rohani èpamaso' dâ' ka jasad kaulâ bi' para rabu sadhâjâ sè omor 4 bulân è kandhungan, nèka lèbât lobâng abukka' ta' abukka', abintep ta' abintep, panjâgâna macan potè. Lèbât kamma, Kè? Lèbât bun-embu. Coba dina bayi kalowar, ghâdhiyâ pastè mo'-termo'an sè nyamana bun-embu. Dur-dur, ngghi. Ghâruwa sè koca' lobâng abukka' ta' abukka', abintep ta' abintep, panjâgâna macan potè. Ma' bisa panjâgâna macan potè? È dhâlemmanna bun-embunan nèka bâdâ enga' macan arèndhu bârnana potè. Napa? Oh, otak. Nèka para rabu. Ghâdhiyâ pas tomrep samojhur bhâdhân, anyama nyabâ, saellana bu'-kelbu'ân anyama nafas. Sènga' nafas nèka bânnè erroh. Nafas nèka talènèng urip, angghèr. Ca'èpon Wali Songo nèka. Dhinèng nafas nèka talèna odi'. Nèka para rabu. Napa ghunana kaulâ onèng ghânèka? Biar kaulâ sadar, nyatana kaulâ dhâri nutfah, nyatana kaulâ dhâri aèng sè èna-dhina, aèng sè tadâ' arghâna, sè èna parana, yakni mani. Kaulâ pas sadar. Mangkana nalèkana pon èparajâ, èrabât bi' rèng seppo duwâ', nèka sampè' rajâ sampè' samangkèn, mangkana torè jhâ' dâk-maghâdhâk. Jhâ' dâk-maghâdhâk. Padâ dhâddhina mani. Nangèng jhâ' ajhi ghân ghâdhiyâ. Torè ajhi polè ka attasan. Sanggup ta' sanggup? Polana kaulâ dhilâ pon ngajhi hakikat dâlem-dâlem, tèngghi-tèngghi lu, ya. Enten ta' tèngghi, para rabu. Nyatana, mani kaulâ bi' para rabu sadhâjâ dhilâ èajhi polè nèka dhâri sarè patè buwâ'. Adâ' pon. Kaulâ mon èkèr-pèkkèr, sè ajhârângghâ'ân nèka, manabi èpabâli polè ka alam rahim, adâ' kaulâ pon dhâddhi sarèpatè wa'-buwâ'. Sarèpatè wa'-buwâ'ân dhâri wa'-buwâ'ân. Kaulâ bi' para rabu sadhâjâ adhâ'âr anggur, salak, somangka bân laèn-laèn, wa'-buwâ'ân, ghâdhiyâ sarèpatèna èsarèng, pas ghâdhiyâ dhâddhi mani. Coba, manina sampèyan bâdâ kamma? Neng è jasad, manina sampèyan aghândhu' bâdâ kamma? Hah? Iya. Boleh. Priscilla. Gratis. Nèka ghunana kaulâ para rabu sadhâjâ. Biar sadar. Biar kaulâ nèka molaè sadar. Dhâggi'ân nyatana asalla kaulâ dhâri kamma. Asalla kaulâ dhâri kamma. Nèka sè èmaksod kalabân, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Sapa sè tao ka asal usul kadhâddhiyân abâ'na, jârèya pastè tao ka Pangèran. Ka Pangèranna. Bânnè pas tao ka roba, karna bânnya' samangkèn pangajhârân nyembhâ ka robana. Lopot. Ta' padâ bân aqaid sè 50, sèpat sè 20. Sedangkan è sèpat sè 20, mukhalafatu lil hawa. Allah nèka aparbhidhâ kalabân sè anyar, artèna kalabân makhlukka. Nora rupa, nora warna, nora ambu, nora kroso ing ponco indro, anging indro ingkang kaennem la sing iso ngarasake angger. Parkara artèna dilem temmo molod dâteng. Ngonjhâng polè kodhu. Mon terro tao kan ora rupa, ora warna. Dhâddhi nyatana, Pangèran kaulâ bi' sampèyan, sè èsembhâ kaulâ bi' sampèyan, nèka ta' abhânto', ta' aroba, ta' abârna, ta' abâu apa-apa, bân ta' èghâressa ka panca indra sè lalèma'. Mon pas robâna èpadâteng, berarti kan aroba. Mon ghilâ aroba, berarti kan ta' padâ bân akidana Ahlus Sunnah wal Jamaah, para rabu. Nèka. Dhâddhi, buru èkèr-pèkkèr, kaulâ nèka dhâri mani, mani dhâri sarèpatè wa'-buwâ'ân, sarèpatè wa'-buwâ'ân dhâri wa'-buwâ'ân. Mani kaulâ tagemgem ka'emma, tagemgem neng è tolang sulbi, otabâna neng è tolang monteng. Nèka tolang, kaulâ mek-mek, amek-mek, kalimat kalowar. Nèka para rabu. Bârâ bânnè ressem, marè molaè tao ka jhâlânna prosessanna Allah nyèpta kaulâ bi' sampè. Adhu, la ko' pas aghellâ'-ghellâ' sè ngodâ lagi pas èkasalbu ressem malolo. Ta' bisa akhèr zaman. Arè èlmo larang, Dul. Enggak polana èkajhi èko dia waris kanja kaulâ sè bhâkal luar. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka la sè maksod kalabân Baital Muqaddas. Sè ka'dimma tempat sè èsoccèyaghi bi' Allah Subhanahu. Manabi dâdâ, Baital Muharram. Manabi neng è otak, nèka Baital Ma'mur. Nèka. Pon. Manabi ghi'-ghighi' èpadhâddhi maghi, kaulâ dhâri mani kaulâ dhâri sarèpatè wa'-buwâ'ân, sarèpatè wa'-buwâ'ân dhâri wa'-buwâ'ân nèka dhâri kabhungka'an. Adâ' asal ajhârângghâ'ân dhâddhi kabhungka'an kaulâ bi' sampèyan, pon. Wah, nèka prosessa kaulâ bi' para rabu sadhâjâ. Kabhungka'an dhâri tana, dhâri bhumè. Jadi, di mana tempat asal, di situ kita tempat pulang. Mangkana kaulâ dhâri tana abâli ka sè jasad, sè rohani. Entos ghâllu dina ghâllu. Jasad ghâllu, ngghi. Prosessanna jasad. Dhinèng tana nèka dhâri aèng. Aèng dhâri angin. Angin dhâri apoy. Apoy dhâri Nur Muhammad sallallahu alaihi. Iyâ pantes orèng Kumbang Sari, orèng Kombang, orèng Madhurâ nèka jhâ'-ajhâ' molja'aghiyâ, agung-agungngaghiyâ dâ' ka bhâbhârèpon Baginda Rasulillah sallallahu alaihi. Manabi ghi'-ghighi' sè jasad nèka dâri norra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nèka para. Norra Kanjeng Nabi Muhammad nèka dâri Nurullah, Nurullah nèka dâri Dzat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka para rabu. Maka kaulâ bi' para rabu sadhâjâ torè sadârân, nyatana asalla kaulâ dâri Nur Muhammad, terlahir jasad nèka dâri rèng seppo du. Coba, kaulâ cinta ka Kanjeng Nabi, bhunten? Takompak. Mongghuwân. Empon. Alhamdulillah. Tapè sènga', mon èajhi polè, sènga' cintana sampèyan ka Kanjeng Nabi, sènga' cintana si konyong kotor. Bâ iyâ, pèra' neng èlèsan cinta, cinta. Tapè pertanyaan kaulâ, napa kaulâ bi' sampèyan mon cinta napa ngèrèng ka akhlakka Kanjeng Nabi? Dhinèng akhlakka Kanjeng Nabi nèka bâdâ tello'. Akhlakka manossa dâ' ka Allah, akhlakka manossa dâ' ka sasama manossa, akhlakka manossa dâ' ka lingkungan, èyaktèna dâ' ka bu-tombuwân sareng kèbân. Napa kaulâ pon jhâr-ajhâr nyonto? Coba. Akhlakka kaulâ dâ' ka Allah pateppa' ghâllu. Tauhid ajhâri. Wujud sampè' mutakalliman nèka ajhârin, sopajâ kaulâ tombu kayakinan è dâlem. Samangkèn jhâman samangkèn nèka pon mèrèp jhâman jahiliyah. Mon ghi' bângaseppo kaulâ bi' sampèyan, dhila sèr-sèran, onèng ka sèr-sèran. Acar-pacar. Nèka neng è tengnga tegghâl para rabu. Aom-sèom neng è tengnga. Coba samangkèn karna akidana tèpès, aom-sèom ma' ka'emma samangkèn. Èlorong-lorong. Anapa sabâb? Karna padâna kaulâ panyampaian nèka tauhid pon ta' èghibâ. Saèngghâ ta' atamen kayakinan ka ana' poto bahwa Allah nèka, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dialah Allah menyertai kita di mana saja kita berada. Coba kaulâ tamennè ka ana' poto cara nèka. Napa akidah? Tamennan kayakinan è dâlem bahwa Pangèran kaulâ yang bernama Allah, sè ta' padâ bi' apa-apa, sè laisa kamitslihi syai'un, nèka è dimma bhâi kaulâ sè bâdâ, tantona ghâdhiyâ bâdâ Allah Subhanahu. Karna tadâ' akidana, neng è seppèna, neng è lorong èkasanggu tadâ' Allah. Coba. Coba akhlakka secara jasad, Bi, secara jasad. Mon kaulâ pribadi, sapora, pribadi kaulâ, manabi è compo' è pabherrâsân, bâdâ paving. Kaulâ nompa' kendaraan, kaulâ toron para rabu, mon bâdâ orèng aghulungguwân neng è pèngghir paving. Manabi ju-toju', kong-nèngkong, so-ngaso, ghârâ, kaulâ toron para rabu, ètonton sepeda motor. Coba na'-kana' samangkèn, durus! Napa ghânèka sè ngoca' nyonto Kanjeng Nabi? Sè dhâ-ngodâ, sè na'-kana', yâ bâdâ kèya sè no'-kono'. Sè na'-kana' bâdâ, sè no'-kono' akhlak adâ' yâ mangkèn bhender apa. Anapa sabâb? Karena korangnga tamennan keyakinan è dâlem atè tentang Pangèran kita yang bernama Allah. Kaulâ solat ta' solat? Asolat ta' asolat? Bengki samangkèn. Bengki. Maksudnya sampèyan è compo'na asolat ta' asolat? Yâ, mangako ma' bâdâ sè ta' asolat karena yâ. Allah afirman di dalam Al-Quran, "Innas sholata tanha anil fahsya wal munkar." Songghuna solat nèka nyegghâ dâ' ka kalakowan kejji bân. Kaulâ solat bhâjheng ka masjid, è mosolla, è compo', tapè anapa kaulâ rè-saarèna ta' tacèta' dâ' ka nyegghâ kalakowan kejji bân mongkar? Anapa sabâb? Karna kaulâ è nalèkana asolat, tatakrama kaulâ dâ' ka Allah nèka ta' teppa'. Tadâ' jâ kaulâ tanya, kabbhi la, yo. Kaulâ tanya, sampèyan è nalèkana aroko', tatakramana dâ' ka Allah kadhi ponapa? È nalèkana sampèyan takbiratul ihram, tatakramana sampèyan dâ' ka Allah kadhi ponapa? È nalèkana aroko', tatakramana sampèyan dâ' ka Allah kadhi ponapa? È nalèkana sampèyan asojud, tatakramana sampèyan dâ' ka Allah kadhi ponapa? È nalèkana sampèyan aronggu, sampèyan tatakramana dâ' ka Allah kadhi ponapa? Coba. Adâ', ta? Yâ, sampèyan nalèkana asholat kèra èkaghâbây kawâjibhân. Mon sampèyan èkaghâbây kawâjibhân, berarti sampèyan pèra' nekkanè ka kawâjibhân. Kadhi ponapa? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Adâ', arè la. Hah? Sampèyan sholat ta' èkaghâbây kabhutowan kaulâ bi' sampèyan. Salaèn dâri kawâjibhân, as-sholatu mi'rajul, as-sholatu munajatur. Rèya ghâbây tempat kita ami'raj dâ' ka Allah bân tempat kita berkomunikasi bi' Allah. Nèka para rabu. Ngghi? Nah, nèka pon lebbi satengnga jam. Ngghi? Ngghi, pon. Ngghi? Dhâddhi, kaulâ bi' para rabu sadhâjâ, è nalèkana sholat, torè akhlakka kaulâ dâ' ka Allah, patap. Molaè kaulâ akhlakka sasama manossa, molaè teppa'. Mon terro nyontowa akhlakka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Sè palèng kaulâ terakhir, nalèkana nèka samangkèn, tarètan Halimatus Sa'diyah sè ka'dimma dhâggi'ân mandiyâ, ngghi? Pèttong bulânan, ngghi? Enten sakè' 5 mennit, setuju? Ngghi? Ngghi. Enten mon sè kabhuru ngghi jâ-kajâ. Sè kabhuru jâ-kajâ. Anapa è nalèkana mandi'in, nèka dânanganna dâri bâringin, tandhângnga dâri nyèyor. Ngangghuy kembhâng. Ngembhân nyèyor. Ngghi ta' ngghi? Jhughân arèbâ tellor. Napa maksod tojjhuwânna? Nèka tradisi. Islam tadâ', nèka tradisi, para rabu. Nèka la adat kona sè ka'dimma torè jhâ' buwâng, nèka abentuk do'a. Dhâddhi dhilâ mandi'in, bhisan sè Bondowoso kateppa' niyatta. Kateppa'. Yâ, ghun pèra' katemmo ngala' cantèng, pokokna la nyabâ' kardus pèssè, cuar, cuar. Niyatta kateppa' è dâlem atèna. Karena ghuru abentuk do'a. Èrèngkessa bi' kaulâ, mon korang ngonjhâng dhibi' polè. Anapa ma' dâri ghâghângnga, napa? Ghu'-tegghu'na dâri bâringin. Coba, naong padâ naong. Nèka samangkèn naong. Ka'-bungka'an napa bisaos naong. Tapè kala cellep, kala kobâsa, ka naongnga bâri. Ghârâ tandhâ du'a orèng seppo lambâ' dâri Wali Songo, sè ka'dimma adu'a, "Ya Allah, jhâbâng bhâi sè bâdâ è dâlem kandhungan nèka samoghâ'â apèghunaa akadhi ka'-bungka'an bâringin, yakni anaongè dâ' ka kalowarghâna, macellep dâ' ka kalowarghâna, dâ' ka rèng seppo duwâ'na, dâ' ka bhâlâ tangghâna, dâ' ka aghâmana, jhughân dâ' ka naghârâ." Nèka para rabu. Anapa ma' dâri nyèyor? Tandhângnga dâri nyèyor jhughân ngembhân, nèka tolèsè napa nèka? Tolèsè Arab, bhunten, yâ, nèka ghulâ mè' ana caraka, jhâ' soro bhâi ghulâ. Ten teppa', pon, teppa'. Karena apa? Nèka isyarah. Bhâi sè bâdâ è dâlem kandhungan sambi èposot. Ya Allah, samoghâ jhâbâng bhâi sè bâdâ è dâlem kandhungan apèghunaa akadhi pèghunana nyèyor. Coba nyèyor, napa sè ta' apèghunaa? Artèna sè ta' èkangghuy napa, coba? Lèntèna jhâ' bisa èkaghâbây posa. Pidhudhugghâ bisa èkaghâbây nèn-maènan. Mabhunga kana'-kana'. Èngghi ta' èngghi? Adâ' budhuna. Adâ' budhuna nyèyor. Mangkana aniyat è ghâdhiyâ nalèkana mandi'in, tor jhughân sè kaduwâ mosot nyèyor, samoghâ'â ghâdhiyâ jhâbâng bhâi sè bâdâ neng è dâlem kandhungan apèghunaa akadhi pèghunana. Nyèyor. Dâlem pèghunana aghândhu' huruf alif sampè' ya. Artèna ghâdhâ ngajhi sampè' yakin dâ' ka Allah. Iyâna yakin, alibbhâ Allah. Jhughân è ghâdhiyâ saèngghâ tacèta' cinta dâ' ka Allahu Muhammad. Nèka para rabu. Terros ngangghuy kembhâng nèka sopajâ ro'om. Sè palèng terakhir kaulâ jhughân semua, bânnè ghun sè samangkèn, semuanya tradisi masalah tellor nèka torè obâ mon ghi' bâdâ. Artèna napa? È nalèkana èrèbâ tellor, è kanjâ èpapecca, to? Ngghi. Jâgâ pas èpapecca. Empon obâ. Oh, obâ. Mubazir. Ghâruwa emang kaulâ onèng ka maksod tojjhuwânna jhâ' èpapecca. Ghâruwa saongghuna du'a. Du'ana napa? Du'ana è nalèkana dhâggi' dâlâ dâpa' tandhuk 9 bulân, saèngghâ ketubanna ghâdhiyâ ceppet pecca, artèna pembukaanna ghâdhiyâ ceppet. Nangèng mubazir, obâ bhâi. Obâ, obâ kadhi napa, Kèyaè? Ghâdhiyâ dhâ'âr. Mon ta' èdhâ'âr dhibi', bâkkèl laghin. Otabâna kadhâng bâdâ sè nebbhus orèng sè ta' ghâdhuwân pottra, pas ètebbhus èdhâ'âr. Nangèng sampèyan mator ka sè adhâ'âr tellorra. Ghâdhiyâ aniyat, "Ya Allah, nalèkana Halimatus Sa'diyah è nalèkana kalahèran, samoghâ'â lècèn akadhiyâ adhâ'âr tellor." Coba è dimma bâdâ adhâ'âr tellor nèka caleggen, bâdâ? Adâ' nyalonot tella yu. Samè, ghâdhiyâ du'a è nalèkana kalahèran sopajâ ngalocèdhâ locèrra padâna adhâ'âr tellor. Mon èpapecca sampèyan èman para rabu, eh? Èman. Mungkin saka'dinto napa sè bisa èsampayaghi bhâdhân kaulâ, korang lebbina bhâdhân kaulâ, manabi bâdâ totor bhâsa sè kalèro, sè korang sondhuk dâ' pangghâliyân para rabu sadhâjâ, bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora, nyo'ona sapora sè tadâ' bâtessèpon. Nyatana bhâdhân kaulâ ghi' korang nyatana. Sakèng nèka kaulâ pon pello, pon ta' saè, pon polè pon aghâlinjingan. Tèngghâl tekka sakonè', samoghâ'â tacèta'a kaulâ bi' para rabu sadhâjâ, kong-langkong bayi sè bâdâ dâlem kandungan nèka samoghâ'â dhâddhiyâ ana' sè soleh otabâna soleha, saèngghâ nyèta' dâ' ka akhlakka baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, jhughân samoghâ'â èakowa ommaddhâ baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Akhirul kalam, ihdinas siratal mustaqim, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala